Ja, tamassi tikilluaquttorutsi, unnuk manna kalaallisut saqqummiineq ingerlattussaassavarput, piffissami kingullermi imaassinnaavoq, tusallatsiarsimassagit PLC Ultima piffissaq una kingulleq annertoorujussuarmik siammarterilluni ingerlaleruttormat. Aamma nunatsinni taanna ingerlapparput. Piffissami tulliuttumi iserfigisassarput tassaavoq PLC Ultima pilersinnikuusaasa periarfissiissutaasalu ilagisaat. Ilamininnguat iserfigissavarput. Silarsuarmi killeqanngiusattoq iserfigineqarsinnaavoq PLC Ultima peqataaffigileraanni. Siullertulli ilisimatitsissutigisassat assigiinngitsut taakku iserfigilaartussaassavagut. Siullertut ilisimatitsissutigissavara una saqqummiineq taamaallaat ilitsersuinertut ilinniartitsinertut tiguneqassammat. Aningaasaqarnikkut allatigullu siammarsaanermut, tamakkununngaluunniit arlaannik tunuliaqutaqartumik aningaasaqarnikkut ilitsersuisuunnginnama, tunuliaqutaqanngilanga aningaasaqarnermik ingerlatsinermut attuumassuteqarsinnaasut. Taamaakkaluartoq piffissami tulliuttumi tusarfigisassatit assigiinngitsorpassuit aningaasaqarnermut attuumassuteqartuupput. Illillu piffissami tulliuttumi periarfissaq una atorusunnerlugu nammineerlutit aalajangiiffigisussaavat. Aalajangiiffigissavat imatut paasillugu uanga atorusuppara imaluunniit atorusunngilara tusaatissatut tiguinnarlugu tulliani ingerlaqqiinnarluni. Kisianni neriuppunga maannakkut saqqummiussineq malinnaaffigilluaquttorumaartoq periarfissatsialassuummat saniatigut suliffeqarsimagaanni imaluunniit allatigulluunniit piniartuusimagaanni aalisartuusimagaanni periarfissatsialassuummat saniatigut isertitaqarsinnaanermut aqqutissatsialaammat. Assigiinngitsorpassuarnik tunuliaqutaqarpoq. Tunuliaquttallu assigiinngitsut taakkua tamaasa maannakkut iserfiginngikkaluarlugit periarfissiissut una piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat minterinermut attuumassuteqarpoq. Minterineq kalaallisut nutsissagutsigu toqqaannartumik nammineerluni mobili atorlugu aningaasanik sanaartorsinnaanermut periarfissaq illit maannakkut peqataaffigisinnaanissaanut periarfissaq tusartussanngorpat. Piffissaq tulliuttoq kisitsisit saqqummertut sapinngisamik, tamaasa taamaaqqissaartutut tigunaveersaarnissaa pingaaruteqarpoq. Kisitsisit saqqummertussat ilai siornatigut pisimasunut assigiinngitsunut attuumassuteqarsinnaapput, taamaattumillu immaqa pisussanut tulliuttunut attuumassuteqarsinnaallutik. Digitalip silarsuaa, imaluunniit kryptop silarsuaa, maannakkut aningaasanik nuussinermi annertuumik nuussisoqartarneranut attuumassuteqartillugu maannakkut annertusigaluttuinnartumik sorpassuarnik atorneqarpoq. Nunatsinnilu ilisimalluakkatta ilagisaat Samsungi aningaasarpassuarnik nuussisussaatillutik maanna blockchain aqqutigalugu piffissap sivikitsuararsuup ingerlanerani aningaasanik nuussineq maannakkut ingerlattalernikuuai. Taamaattumik piffissami tulliuttumi allanngoriartornermi aningaasarpassuit nuunneqartarnerannut tunngatillugu illit maannakkut una tusarnaakkat imaluunniit immiussaq isiginnaakkat periarfissanik ilaaginnarpoq aningaasanik nuussinermi aningaasarsiorsinnaanermullu periarfissiissutaammat. Aningaasarpassuit nuunneqartarnissaannut illit maannakkut utaqqiinnassavit suut tamarmik aallartillualereernissaannut imaluunniit maannakkut periarfissaq una tigorusuppiuk aallaqqaataaniillu tamaat tamakkiisumik peqataaffigisinnaallugu. Maannakkut suliffeqarfippassuit angisuut nunarsuatsinni Samsung eqqaareerparput, taakku saniatigut Goldman Sachs allallu suliffeqarfiit angisuut aningaasanik nuussisarnerminni blockchain aqqutigalugu nuussuineq ingerlattalereernikuuai. Suliffeqarfiinnaanngillat, aamma nunat assigiinngitsut maannakkut piffissami tulliuttumi aallarteralereernikuupput. El Salvador kryptop silarsuaani akuersilluni akiliutitut atorneqarsinnaanera Bitcoinip maannakkut aallartereernikuuaa. Nunat assigiinngitsorpassuit ilannguttussaapput. Inuit tusaamaneqarluartut ilagisaat Elon Musk aamma nalunngilluarparput kryptop silarsuaani piffissami tulliuttumi kingullermilu saqqumilaartuaannartuuvoq. Taamaattumillu piffissaq tulliuttoq aningaasaqarnerup allanngoriartornera nassiusseriaatsimi imaluunniit tiguseriaatsimi sukkanerusumik pissutsit kikkunnillu tamanit takuneqarsinnaasut suut tamaasa itinerusumik iserfiginngikkaluarlugit illit periarfissaq una aamma peqataaffigisinnaanerat piffissaq tulliuttoq iserfigisussaassavat. PLC Ultima ukiut arfineq-marluk piareersarnermini CoinMarketCapimi akuerineqarluni inissinnermini piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani soqutigineqarnerpaanik ilanngunnikuuvoq. Taamaalillunilu maannakkut 50.000 sinneqartumik malinnaaffigineqalereernikuuvoq. Unalu assi takusinnaasarsi 52.000-inik malinnaaffigineqartutut allassimagaluarpoq. Kisianni piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani inunnik malinnaaffigineqarnera suli annertusiartortillugu ullup ataatsip, ulloq unnuallu ataatsip ingerlanerani soqutigineqarnerpaanik inissisimanereernikuuvoq. Pitsaasumillu oqallisigineqarnera aamma qaffassissorujussuarmik inissisimalereernikuulluni. Oqaatigitsiarparput ukiut arfineq-marluk Suliffeqarfik maannakkut piareersangaatsiarsimalluni assigiinngitsorpassuarnik misilittagaqalersimalluni ukiut arfineq-aappassaat maannakkut aallartereerpoq. Atuisutut pisisartutullu uani inissisimasut nunarsuatsinninngaanneersut 1,5 millioner sinneqalereerpugut pisisartutut atuisutullu siammarterisatut ingerlasut. Suliffeqarfiup nammineerluni PLC Ultima blockchain aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut 11 naammassereernikuuai. Unalu maanna tusarfigisassat taakkununnga ilanngullugu aqqaneq-aappassaat taasinnaasarput aallartaruttorpoq. Suliffeqarfik nunarsuatsinni allaffeqarfinni sisamani peqareerpoq. Taakkulu piffissami tulliuttumi amerlinissaat tassa naatsorsuutigiumaarparput. Nunarsuatsinni siammariartorneq suppatsikkaluttuinnarnera eqqarsaatigalugu. Suliffeqarfiullu allanut naleqqiullugu atuisunut qanimut suleqateqarluni taakkulu soqutigisaat aallaavigalugit ingerlatsinermini inuppassuarnut soqutigineqarnera annertoorujussuuvoq. 2016 Schweizimi pilersinneqarpoq, pilersitsisuuvorlu Alex Reinhardt. Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut ilinniarsimasuuvoq. Aningaasaliisoqartarnikkut annertoorujussuarmik ilisimasaqarpoq. Blockchainimullu ilisimasarujussuarmik annertuunik peqarluni. Taamaalilluni piffissami kingullermi ukiuni kingullerni pingaartumik kryptop silarsuani inunnut sunniuteqarnerpaanut qulit akornanni taaneqartarpoq. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani suliniutit assigiinngitsut ingerlattarnerani inuppassuit imminnut aningaasaqarnikkut napatittut pilersitseqataaffiginikuuai. Taamaaliornerminilu uummataa tassaniiginnarpoq inunnik allanik aningaasaqarnikkut imminut napatinnerusinnaanissamut una aqqut aamma atorluarneqarsinnaakutsoortoq nammineerluni oqariartuutigisarpaa. Soqutigisaa uaniinngilaq, suliffeqarfiup aningaasarpassuarnik maannakkut pissersinissaa. Soqutigisaa tassaaginnarpoq inuit uagutsinnut ittut immitsinnut aningaasaqarnikkut napatissinnaanerput pitsanngoriartortinnissaa. Quppersakkanik assigiinngitsunik, internettikkut iserfigineqartartunik assigiinngitsunik ilanngunneqalaartuaannavittuuvoq Alex Reinhardt. Suliffeqarfik ukioq kingulleq januaariminngaanniit oktoberip ilanngullugu aningaasat kaaviiaartissimasai 1,1 milliard euro sinneqarput. Tassa imaappoq 8 milliard koruunit missarpiai sinneqartoorutaanikuupput. Taakkulu sinneqartoorutit amerlanerpaartaat 700 millioninik minnerunngitsut atuisunut imatullu ingerlatsisunut aningaasat uterteqqinneqarnikuupput. Taassuma takutiinnarpaa avitseqatigiittarnerup isumaa uani allaalluinnartoq peqataaffigisinnaagakku. Suliffeqarfiummi anguniagaa tassaavoq inuit aningaasaqarnikkut imminnut napatittut amerlanerujussuusariaqarput, inuit ataasiakkaaginnaat taamatut ingerlajunnaarnissaat anguniarlugu. Piffissami tulliuttumi suliffeqarfiup anguniagaa ersarissoq tassaavoq qaammatikkuutaartumik aningaasat kaaviiaartinneqartut 1 milliard euronngortinneqarnissaat. Taamaassappallu qaammatit tamaasa 700 million euro minnerpaamik atuisunut tamanut siammaqqinneqartarnissaat aamma illit peqataaffigisinnaavat. Taannalu iluatsissappat inuit 10 millioninngorsinnaanissaq piffissami tulliuttumi suliffeqarfiup anguniagaanut ilaaginnarpoq. Suliffeqarfiup pilersaarutai assigiinngitsorpassuusut maannakkumullu iluatsereersut assigiinngitsorpassuit maannakkut iluatsereersimasai iserfigilaassavara. Blockchain allamik tunuliaqutaqarluni annerusumik ingerlatsinngikkaluarluni nammineq blockchain ineriartortitaq. Litecoin blockchainia ineriartorteqqinneqarnikuuvoq namminerlu pigisutut tulluarsarnikuullugu. Taamaalilluni Layer 1 blockchain ingerlanneqarluni. Taassuma saniatigut debit cardeqarnissamut periarfissaq banki suleqatigalugu kryptonik aningaasanik imaluunniit aningaasanik nalinginnaasunik una kort PLC debit card immerneqarsinnaavoq. Mastercardillu akuerineqarfiani nunarsuatsinni nunani 120 sinneqartuni una korti nassiunneqarsinnaavoq aamma nunatsinnut. Taakku iluanni Platin Deal tassalu nittartagaq pisiniarfittoq assersuutigiinnarlugu Amazon blockchainimut aaqqissuussatut piareersakkatut isigalugu iserfigisinnaasarput tassaavoq Platin Deal. Pisiniarfipput assigiinngitsunik maannakkut immersorluni aallarteruttorpoq. Nunatsinninngaanniillu aamma atorsinnaasatsinnik peqareerpoq. Taamaalilluni ineriartorusaarneq tassunga killiinnarnavianngilaq, piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik immersorneqarnissaa nunarsuatsinnilu siammariartornissaa aamma suliniutigineqartut ilagiinnarpaat. Aningaasanik katersiniartarnermi crowdfunding, tassalu ataatsimoorluni katersiniarsinnaanermut periarfissaq aamma maannakkut piareersarneqarluni ingerlateruttorpoq. Tassani anguniarneqarpoq uagut uani PLC Ultimami ingerlatsinermi tisuusugut ataatsimoorluta aningaasanik katersiniarsinnaagutta, aningaasallu katersiniarnermut tapiissutigisugut, ukiup ataatsip ingerlanerani tamaasa utertissinnaaniassaannik aamma periarfissaq aallartittussaavoq. Assersuutigiinnarlugu 1000 kronimik tapiisimaguit ukioq ataaseq 1000 kronit taava tigoqqissavatit. Imaaginnarpoq periarfissat annertoorujussuarmik allannguisinnaasut, uagummi assersuutigiinnarlugu nunatsinni ataatsimoorluta katersiniartarnitsinni kræfti akiorniarlugu katersiniartarpugut, taannalu ukiulernerani pisarpoq. Takorlooriartigu crowdfunding una taamatut atorsinnaasuuppat, aningaasanik tapiissuteqarutta, aningaasallu tapiissutigisat ukiup ataatsip ingerlanerani utertissinnaanermut periarfissaq kikkut naaggaarsinnaassavai. Tassuuna killinnavianngilagut. Kryptonik paarlaaseqatigiittarfik exchange. Aamma aningaasanik nalinginnaasumik taarsersinnaanerat killormullu aningaasanik nalinginnaasut kryptonut taarsersinnaanerat uagut toqqaannaq iserfigisinnaasarput maannakkut piareersarneqaruttorluni aallartippoq. Ullut tulliuttut taanna iserfigineqarsinnaanera atulertussaavoq. Taannalu pillugu kingusinnerusukkut tamakkiisumik aallarteriarpat qanoq atorneqarsinnaanera aamma tusarfigiumaarpat. Piffissami tulliuttumi annertuumik sunniuteqartussat ilagivaat tassaavoq PLCU Travel. Tusaasinnaasat malillugu angalanermut attuumassuteqartuuvoq. Uanili nuannequtaa tassaapput angalanermut aningaasartuutigisartakkatta assigiinngitsorpassuit timmisartuuppat unnuineruppata allalluunniit. 90 procentia tikillugu sipaarsinnaavutit. Tassunga killiinnanngikkaluarluta aningaasartuutigisagut ukiup ataatsip qaangiunnerani tamaasa utertissinnaavagut 100 procent cashbackerlugit. Cashback programmi immikkut iserfigissagatsigu. Maannakkorpiaq Dubaimi Tysklandimilu biilisisinnaanermut periarfissaq aamma taamatoqqinnaaq periarfissiivoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutigisimasagut tamaasa utertissinnaavagut. Ajunngitsumik tusarpat Dubaimi maannakkut angerlarsimaffimmi pisisinnaavutit. Maannakkut akiliiguit assersuutigiinnarlugu 2 million danske kroner akilersimagukkit ukioq ataaseq qaangiuppat taakkua tamaasa aningaasartai utertissinnaavatit. Nunatsinni, nunarsuatsinnilu atorneqarsinnaanera maannakkut piffissami tulliuttumi siammarsarneqartussaavoq. Taamaattumik pilersaarutit tusaasinnaasut assigiinngitsorpassuit. Tassuuna killinngikkaluartut aallartereersut, aallarnisarneqareersullu maannakkut tusarfigivatit. Maannakkut itinerusumik sammisassarput tassaavoq nammineerluni minterisinnaaneq. Qanormitaava taanna minterineq isumaqartoq? Minterinermi mining immaqa tusarnikuusimassavat nammineerluni Bitcoininik minerisoqarsinnaavoq, nammineerluni Bitcoininik sanaartortoqarsinnaavoq. Maannakkullu piffissap imaalinerani nammineerluni Bitcoininik minerissagaanni amerlasoorpassuarnik atortoqarluni aatsaat minerineq ingerlanneqarsinnaavoq. Imminullu akilersinnaanera killeqalereernikuulluni. Maannakkut peqataaffigisinnaasat tassaaginnarpoq illit mobilit atorlugu nammineerlutit aningaasaliorsinnaanerit. Mintingimik taaguuteqartoq. Nammineq qaammatit tamaasa aningaasaliorsinnaanerit peqataaffiginissaanut maannakkut piffissaq tulliuttoq tusarfigisussanngorpat. PLCUX taaguutaavoq, PLC Ultima pilersitaa X-ilerlugu taassuma takutiinnarpaa amerlasaanarpik imaqartoq. Piffissaq tulliuttoq minterisinnaanermut sukkassuseq piffissami killilikkami. Sukkassuseq maannakkut qaffasissumik inissisimavoq. Taannalu qaammatip naanerani appaallattussaavoq. Taamaattumik maannakkut piffissaavoq aalajangiiffigissallugu illit una peqataaffigerusunnerlugu. Iliuusissat annertunngillat. Siullertut PLCUX-inik pissarsinissat anguniartussaavat. Nammineerlutit pisisinnaanngikkuit ikiuussinnaasunik peqarpugut. Saaffiginnittoqartillugu ikiuussinnaajuaannarpugut PLCUX-inik pissarsinissaq. Aappaattut minterisinnaanermut akuersissut license key taanna immikkut pisiarisussaavat. Taannalu pisiarigukku minterisinnaaneq aallartittussaavoq ukiumi ataatsimi PLCUX-it ikissavatit taakkulu ukiumi ataatsimi qeritinneqartussaapput. Ukioq ataaseq qaangiuppat taakkua qeritinneqarnerat aappat tigusinnaavat nalinga ikinikuusat. Assersuut 1000 kroner ikisimagukku ukioq ataaseq 1000 kroner taanna tigoqqissavat. Taamaasioruit qerititsiguit smart contracti pilersinneqartussaavoq. Smart contracti pilersinneratigut uani pingajuat takusinnaasarput piffissap ingerlanerani qaammatikkuutaartumik PLCUX-inik pissarsiuaannarnerit ammartussaavoq. Maannakkullu pissarsisarneq qaammatikkuutaartumik 51 procentiuvoq. 1000 kroner ikisimagukku 51%-ia qaammat ataaseq qaangiuppat utertissavat 510 kroner. Qaammat ataaseq qaangiuppat 510 kroner. Qaammat ataaseq qaangiuppat 510 kroner. Ukiup ataatsip ingerlanerani qaammatikkuutaartumik 510 kroner piffissami tulliuttumi sukkassusertaani appaallattussaavoq. Taamaattumik iliuuseqapallannissat maannakkullu minterutip immersinnaassusaata qaffasinnerunera nalinginnaasuminngaanniit atorluarnissaa pingaaruteqarpoq. Qaammatit tamaasa illit walletsinnut, nammineerlutit aqutarnut, taakkua aningaasat nammineq sanaatit, illit blockchainillu isumaqatigiissuteqarnissinni. Suliffeqarfimmik sumilluunniit akulerusumaffigineqanngitsoq qaammatit tamaasa walletsinnut aningaasat nakkartassapput. Wallet tassaaginnarpoq illit mobilerni aningaasivik. Taamaattoqartillugu ajutoorfiusinnaasut akissarsiassallu pissarsiassallu oqimaqatigiissarnissaa pingaaruteqartupilussuuvoq. Namminerlu illit taannartaa isumagisussaavat. Ukiunili ukunani imatut ingerlatsinermi misilittakkat aallaavigalugit annaasassartaa annikitsuararsuuvoq. Annikitsuararsuunerani peqqutaasoq annerpaaq tassaavoq PLCU X-ip nalinga 100.000 dollarimut inissinneqarnikuuvoq. Stablecoiniunngikkaluarluni kisianni aningaasat isertinneqartut taamatut naleqartinneqarnerat piffissamilu tulliuttumi sanaartornermi minnerpaamik ukiuni marlunni taamatut inissisimajuaannartussaavoq 100.000 dollarimut. Taamaattumik annaasassat minnerpaaffissaminiippoq. Sanaartoruit ukiumut 610% sinnerlugu nammineerlutit iluanaarutit annertussuseqassapput. Taamaalilluni pissarsiassaq annertoorujussuusinnaavoq. Apeqqutaaginnarpoq illit qanoq annertutigisumik minterumik piserusunnersutit, minterullu qanoq annertutigisumik immerusunnerit. Periarfissaqarputillu qaammatit tamaasa sanaartukkatit minterummut ikeqqillugit suli annertusaaqqinnissamut. Taamaalilluni pissarsiassaq qaffakkiartuaannarsinnaavoq. Atorfissaqartitatit pingasuinnaapput. Siullertut smartphoneqartariaqarputit. Smartphonit App Storemi imaluunniit Google Playmi appit marluk taakkua taaguuteqartut Ultima Wallet aammalu Ultima Farm akeqanngitsumik aassavatit. Taakkulu aareerukkit smart contractiliorsinnaanerit periarfissaq qanittuararsuanngussavat. Allornerup tullia tassaaginnarpoq minterut illit ilinnut tulluarnerutitat toqqassagakku. Minnerpaamik minterisinnaanermut akuersissut pisiassaq 110 euromik akeqarpoq, annerpaamillu pisiassaq 550.000 euromik akeqarpoq. Immersinnaassusaa aallaavigalugu akit taakkua inissinneqartarput. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq tuluttut immersinnaassusaa Max Load. Max Load qaffasinnerpaaq pissarsiarissagutsigu immersinnaanera annertunerujussuuvoq. Imaattariaqanngilarli suna tamarmi qaffasissorujussuarmik aallartittariaqartoq ilinnut tulluarsaannartussaavoq. Apeqqutaaginnarami illit suna piffissami tulliuttumi pilersaarutiginerit. Immersinnaassuseq annertuumik pigigukku PLCUX-inik amerlanerusunik sanaartorsinnaanerit naatsorsuutigissavat, qerititseqattaartillu piguit annertunerujussuarmik sanaartorsinnaavutit. Piffissami tulliuttumi ilisimanngilaqqaarput. Minnerpaamik 1100 eurolik pisiarigaanni, taassuminngaanniit qaffasinnerusoq akeqanngitsumik PLC debit cardi akeqanngitsumik tunniunneqarsinnaavoq. Immikkullu pisiarissagaanni PLC debit cardi 1100 euroqarpoq. Assigiinngitsullu kryptot aammalu aningaasat nalinginnaasut soorlu euro, pund, dollari, yuani, yenillu. Taakku saniatigut Bitcoini, Ethereum, BTC allallu pingaarnerit tassunga ikineqarsinnaapput pisiniarfiliariarlunilu atorneqarsinnaalluni. Taamaattumik eqqarsaatissat piffissaq tulliuttoq aalajangiiniarnissamut periarfissaq tassaaginnarpoq piffissaq tulliuttoq uanga atorusutara qanormita ippa. Minterisinnaanermut immersinnaassusaa ullut marluk qaangiuppata allanngortussaavoq. Takusinnaavarpullu uani 5-imi allaqqagaluartoq, kisianni massakkut januaarip 25-ani killeqarpoq immersinnaassusaata qaffasinnerusumik inissisimanera. Taassuma kingorna nalinginnaasumik inissittussaavoq immersinnaanera appaallalluni. Taamaattumik ullut marluinnaat ingerlaneranni iliuusissat pingasoqiusaannaapput. Siullertut linkimik atuisutut aallartinnissamut nassinneqartussaq immersugassaq. Immersugassaq naammassigukku silarsuaq annertoorujussuaq iserfigisussaavat, atuisutut isertaatit ataasiinnaq atorlugu sorpassuit iserfigisinnagalissagakkit. Aappaattut PLCUX minterisinnaanermut akuersissummik pisissaatit taannalu ultimafarm.com-imi iserfigalugu aatsaannguaq akit takusagullu 110 eurominngaanniit 550.000 euro tungaanut ilinnut tulluarnerpaaq toqqassavat. Nalornartikkukku uunga aggersaasoq imaluunniit immiussamik nassiussisoq oqaloqatigiuk ilinnut suna tulluarnerpaanersoq piffissami tulliuttumi. Pingajuattulli iliuusissat tassaaginnarpoq appit taakkua sanaartornissamut atugassat. Walletsimut aammalu farmimut atugassat attavilernissaat. Taannali piffissaq tulliuttoq allanngortinneqartussaavoq. Isertarfitsinni iseraangatta toqqaannartumik minterisinnaanerput aallartissinnaalertussaavoq piffissaq tulliuttoq. Aqagunnguakkunni. Taamaattumik suna tamarmi ajornannginnerulertussaalluni. Oqaatigivarput silarsuaq annertunerujussuarmik imaqartoq iserfigissavarput isertaat ataaseq atorlugu. Cashback programmeqarpoq. PLC debit cardimik periarfissat. Angalasinnaanermut periarfissat aallartiliivittut. Taakku saniatigut ilitsersuunneqartarneq. Aningaasaqarnikkut qanoq ineriartortoqarsinnaava. Qanoq imminut napatinneq qanilliartortinneqarsinnaanersoq aamma peqataaffigisinnaavat. Saniatigut aqutsisutut imatut ingerlatsisinnaanermut ilitsersorneqarsinnaaneq, kalaallisullu tuluttullu ingerlanneqarsinnaasoq aamma illit peqataaffigissavat. Immikkuullarissuttalu uani peqataanermut PLC Ultimami. Peqataasut tamarmik ataasiinnarmik anersaaqarlutik, ataatsimorlutik ingerlatsinerat, toqqaannaq suleqatiginngikkaluarluni tapersersoqatigiinneq annertooq uani pigineqarpoq. Taamaattumik ataatsimoorneq community, ataatsimoorluni ingerlatsisinnaaneq silarsuaq allarujorujussuaq siornatigut takusimasarninngaanniit pitsaaneq iserfigisinnaavat. Tusaasinnaasat malillugu illit maannakkut piffissami tulliuttumi eqqarsaatissat tassaalerpoq. Illit aningaasaqarnikkut annerusumik aningaasartuuteqanngitsumik inuusinnaaneq qanittuararsuanngorsinnaavoq. Minterinermi ingerlatsiguit farmi pigisimassavat. Minterinermi aningaasat isertitatit aningaasat kaaviiaartinneqarsinnaapput. USDT-nngorlugit pisissutissat pappiliaasannguit tassuuna gavekortinik taasartakkagut voucherit pisiarineqarsinnaapput, aningaasat taamaalillutik kaaviiaarterusaarneqarsinnaapput piffissap ingerlanerani. Assersuut kiassarnermut aningaasartuutigisartakkat ukiumoortut USDT-nngorlugit tamakkiisumik pisiariarlugit voucherinngorlugit qaammatikkuutaartumik ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutit tamaqqinnaasut utertissinnaavatit. Aningaasat kaaviiaartut ingerlarusaarnerat Infinity Loop-i tassalu Ultima Lifestyle aamma illit peqataaffigisinnaaqquttorpat. Maannakkut tusakkat ilaannikkut apeqqutinik assigiinngitsunik pilersitsisarmata. Qanoq ililluni aallartittoqarsinnaanera uunga aggersaasorisarnik saaffiginnissutigiuk qanoq ilillutit ulluni tulliuttuni marlunni immersinnaassutsip nalinginnaasumik qaffasinnerunerani aallartissinnaanerit paasiniaruk. Neriuppunga piffissami tulliuttumi suleqatigilerumaartutit. Qujanarlu malinnaagavit.